Siate tawh kisai in ah i Lai Siangtho sungah Timote masa lian 3 a neu 2 pan 7 ah sia khat ii a zia chin ding pen nam 17 om hi. Timote nihna lian 2 a neu 24 pan 25, siate khat ii a zia chin ding pen nam nga om hi. Peter masa lian 5 a neu 2 pan 4-na sungah nam guk om hi. Titus a lian 1 a neu 7 pan 9-na sungah Pasian nasem ding khat ii a zia chin pen nam 11 om hi. Tua teng khempeuh gawm le hang nam 39 pha a, tua 39 pen a kibang teng dok le hang a kibang nam 20 pha in ah a kibang lo nam 19 pha hi. Tua manin sia teng khat peuhpeuh pen tua bang lian in ah a zia chin tawh teng ni ci leng kuamah a qualify zo, a ong zo ding, interview ong zo ding pen kuamah om het lo ding ta leuleu. Doctor Lian Mon Kim ii laibu sung khat ka sim leh pawlpi khat in ah sia kisam mahmah ci. Hong sia vo, sia ut pen hong sia vo a cih leh a biangin sia uh ci. A nang pen upna tawh kalsuan, Pasian sawlna a mang mipa khat hi teh, ahi zongin ah na lawmnu Sarah tawh ta neih ding ngaklah a, na salnu Hagar tawh a lumkhawm ta nei mawk na hih ciang nang pen zawl ta nei, qualify zo lo, sang zo lo ding ci lian ci. Tua leh a tapa Isaac pai leh kei a cih leh, a Isaac, tapa Esau le Jakob nangawn kilemsak zo lo a, mi banga li le nga nei lai lo, tapa nih nangawn kilemsak lo, kitawngsak, note khawng makaih siam kei nuteh ci-in Isaac zong ong zo lo ci. A tupa Jakob pai leuleu, siau, a nang zong mi khem hatpi khat hi teh, ta 12 na neih pen zi li tawh na nei mawk lo hiam? Na lawmnu Rachel le na lawmnu Leah te ii a salnute tuak tenpih lailai na hih ciangin zi li nei hi mawk ci-in ah, bang le bang le hi thei lo. Lai Siangtho Timote sungah zi khat bek ci ahih man nang pen hi thei lo. Jakob in zong ngah zo lo ci. Tua leh Mosi in siau ci hi ve. Mosi in a siau leh, a nang pen na pau zong awk. Tua ciangin nang pen mi that hi mawk lo na hiam? Egypt mite khat a that hi teh, mi that peuhmah pastor ding qualify lo ci-in Mosi zong ong zo lo hi ci. Tua leh Solomon in siau leuleu ci. Nang zong zi hau a tul banga nei mawk, a tawpna dawi bia hi mawk lo na hiam, milim bia hi teh, qualify lo ci leuleu ci. Peter in siau ci leuleu ci na hi ve. Peter na siau ciang Peter, a nang Jesu a zuak, kamtam zuau khem, a khuan mah thum veivei nial pa hi teh, ke gen vet kei un, kikum dah ni ci-in ah Peter zong ong zo lo ci. Paul in siau leuleu ci. Na talkolh, na mit zong hoih lo, na lai at teh golpipi in at teh, hi thei kei. Stephen thah laitakin hong makai hi lo na hiam ci-in qualify lo. A tawpna Judas Iskariot in siau ci. Hih pa pen sayan siam mahmah, sumbawl sumkep zong siam. Topa Jesu Mary in ah sathau nit laitak nangawn ah zuak leng tua zah man ni ci-a tuat thei teh, hih pa la leng pawlpi ah sumpi khang ding hi ci-in Judas Iskariot kipsak ci bilbel ahi ve. Tua hi in ah bangbang hi ta leh ka cihnopna ah, bangbang hi ta leh sia i cih pen a tawpna a vantung pan hong tuak hi lo a, ei teng mah pan a simbeng zong kimci ciat tangzang kiguang, mai a, miksi zong kimci ciat lubawk kiguan a ciah a kiguan tawm ih ciang a qualify bel kuamah om zo tuan lo ahi hi. Tua manin ah bangbang hi ta leh 1910 kim a kipan ah Pasian nasem kipan i om ta a, 1950 kum ciang dong pen Lai Siangtho sang kah kiom lo in ah, a tamzaw ci leng huhsia, laihilhsia, tua bang vive in ah kipai hi. Ang 1947 pan 50 sungah Nelson Topa'n Tedim ah Lai Siangtho sang phuanin Tedim Bible School ci-in ah tua lai-ah mimal 20 kah a, pasal 18 le numei nih kah in ah, a numei tegel pen Sia Hau Go zi Nu Cing Luan Za Cing le Sia Kam Khua Dang zi Nu Niang Khua Cin, Niang Khan Cin, tua pen a kah hi. Tua hi in ah tuate pen Tedim mite lakah Lai Siangtho sang kah masa, Pasian nasem masa pen pawl hi dingin um ing. Tua in 1970 ciangin ah Zogam ah kha khat lawh nang tungin, tua kipanin ah Lai Siangtho sang kah zong ki-utin gospel kipai-in kah cihtakin kikah in ah a tuamtuam om a, degree zong kinei in ah college zong kikhak zel ahih man Lai Siangtho sang lamah kihawl zel a, college kihong le la college lamah kipial zel in ah tua bang pai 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 in ah, Lai Siangtho sang pen ah degree tam mahmah, a BTh, BD, MDiv, MTh cih khawng a kipan hong pai toto, hong pai toto in ah tun ciang bel Pasian nasem peuhmah sinna nei lo cih om thei nawn lo. Tonzang Pasian in ah kumpi na semin Pasian na pilna bangzah ciang a cih leh pilna laitan cihte om vet lo. Tei a pil a pil hing a cih pong dan hi thei nawn lo tuhun pen. Tua ahih manin ah bangbang hi taleh tun ciang Pasian nasem ding khat peuhpeuh pen bangbang hi taleh degree a kiciangtan i neih kul a, AG le AG sangah kah kul, Tuiphum a le Tuiphum sangah kah kul in ah eima laitakah i kah kul ngiat hi. Tua bek tham lo in ah, sia pawlkhat in ah, pawlpi pawlkhat sia pen lak olsa mahmah, la ziauziau, zong tawpsak ziauziau mawk in ah, sia hau pawlpi, sia lak olsa mahmah pawlpi zong om in ah, a hang lak a olsa het lo zong pawlpi zong kiom veve hi. Zi nei mun mahmahte pen zi ngah zo kici khol lo in ah, pasal gina lo in ah kiciamteh a, tua bangmah in ah lak a ol loh mah bangin tawpsak ding zong ol zeng a tawpsak lo i ding pen pawlpi le siate kikalah a kician kiciamna lamsang hi ding hi cin lungngai ing. Tua manin ah bangbang bangbang hi taleh tulai Pasian nasem dingte pen Lai Siangtho sang ong ngiat, limtaka degree tawh credit a ong ngiat, a sin ding course limtaka a zo ngiat ahi ding thupi a, tua banah Pasian sapna aw, Pasian in ama nasem ding sapna calling limtaka a ngah ngiat, tua ahi ding pen thupi mahmah hi. Bang hiam cih leh tuhun ciangin ah pastor-te zong gensiat genphat a gina lo kitam mahmah mawk ahi ve. Kei a kipan kigina zo khol lo maw? BD zong zu duh veve, MTh zong zu duh veve mawk ahih cianga, lawmte ka cin, BD cih pen a khiatna buai den, MTh cih pen mitai hat, PhD cih pen phun hat den ci pong mawk in ah, tua bang bel i sam ken a hang, tun ciang a gina lo zong kitam mahmah veve. Khatvei bang nat ka veh uh leh lawmte khat, cukham kei khat na BD ong hi mawk ahi ve. Siate aw, no pen BD, kei pen bizu ci ziau in ah, zong bright kammal mahmah in ah, tua hi in ah a hoih dangdang bang nan om veve. Doctor Zem Pau Pui in ah, CBC NEI ah ka sep lai in ah ci, numei khat in ah an ne ding hong sam in ah ka pai uh ci, staff teng ka pai uh leh, a lawmpa pen America pan a PhD ong, Doctor of Theology a ngah ngiat a ong sa hi ci. A hang zu na ne in ah a tapa tawh na ne hithiat hi. A khiatna pen no zah in kei zong pilna nei ing, a hang ken zu ne ngam ing ci hi leh kilawm ka sa hi ci ahi ve. Tua ahih ciangin a tun pen bangbang hi taleh piangthak masa lo a Lai Siangtho sang i kah leh i sang on ta kipiangthak zo nawn khol lo zaw hi, tua pen theih dingah maw, pianthak nading khawnga Lai Siangtho sang kikah cih pen hi thei lo. Ka sang kah lai un ah gen ni bel kilawm khol kei sam in ah, Tedim lamte khat Falam hong kah ahi ve. Sawlzawh thu tawh kah ahih ciang ut lo la mahmah in kah in, tawp nuam lua ahih cianga bami tontang 40 niangphan tawh meh hiathiat in ne hi. Lungam a tuk, siavuante a kamplaya tawh phensak in ah, sikkeu tepsak in ah zato tawlpi khat lum hi. A lup a dam ciangin ah tawp tawh thuah in ah ciah hi. Tua ahih manin ah sawlzawh thu, nu le pa sawlzawh thu, i pawlpi ah tan 10 hong um lo ahih teh nang ong nai teh va pai in cih pong mawk a, pong sawl, aana sawl, by force cihte pawl pen tawntun zo het lo ahih manin ah tunglam pana sapna a ngah ngiat ahi loh theih loh. Tua pen Pasian in Mosi sam, Mosi in Pasian aw za, sawlbawk kuang mu, a sep ding tavuan pia thei. Gideon zong tua bangmah, Jeremiah zong tua bangmah, Lai Siangtho sungah Pasian in nasem a sawl dingte pen Pasian samna aw za ngiat, a pai nading mun tel ngiat, a sep ding tavuan tel ngiat. Tua bang vive hi in ah, Pasian i deihna bang hi lo dia cih pongmawk a, tu-in ah tua bangte pawl pen, tua bangte pawl hun bel hi thei nawn mahmah lo. Ahihna zong i tel mahmah ding deih. Tua manin ah bangbang hi ta leh piangthak, piangthak bek zong lo, siangtho nuntakna a nei ngiat. Halleluiah. Siangtho nuntakna a nei ngiat hih ding thupi mahmah hi. Khatvei hotel khatah Pasian nasemte pen kongtate in ah hotel sap la lo, an nek man la lo ci-in ah suang hi. Pasian nasem khat lut, hotel a giak, an ne, tua leh a ciah ding ciang kei zong minister hi ing, kei zong Pasian nasem khat hi ing ci-in a card lak in ah bangmah la lo dingin lamen hi. Tua leh kongtate in bang na ci hiam cih leh, sia aw, nang pen Pasian nasepna minister card pia nei mah teh, hi mah ni teh. Ahi zongin ah na pusuah kalin na vanteng ka check uh ciangin ah Lai Siangtho bu mu lo hi ung. Na an nek ciang kong en uh a kipat an nek thunget nei lo na hih manin ah nang pen Pasian nasem hi thei lo ding hi teh. Hong pia in, na sum hong pia in ci-in ah map lo hi ci ahi ve. Tua ahih manin tuhun pen tua bang dan tam mahmah ta hi. Doctor Thang Cin Lian in Philippines ah ka pai uh, ka pai ding uh ci. Ka pai ding ciang sia lom khat pen Taiyong Embassy zum ah ka lut uh a, na Lai Siangtho bu hong lak tek un hong ci lian hi ci. Lai Siangtho bu lem ngiatngiat uh a, a kigitom khol lote pawl pen um vet lo uh ci ve. Hih pen na lei tawm hi, na na khat hi ci. Aw, hih pen minister taktak, Pasian nasem taktak hi ding hi ci a up teng bek hong let khan in ah, khat pa bang a Lai Siangtho bu thak lua mahmah ahih ciangin um lo. A lamah Pasian nasem hi lua. Thum piak a thum, thumsak uh hang lupei kei uh ci mawk ahi ve. Tua ahih man tuhun pen bangbang hi ta leh kineih hun hi pian a, a tamzaw a, MTh level nangawn zong mi tum, Sydney Lian Za Kam in ah, MTh i cih maw pen mi taihat ka sa leh hi nawn sih, mi tup hat hi boh a cih banga, mi taihat bek zong hi nawn, mi tup hat zong MTh nangawn om mawk ta ahih cianga, bangbang hi ta leh, tuhun pen bangbang hi ta leh, minister qualify ding pen haksa mahmah ta hi cih i kitheih dingin ah deih ing. Tua manin U Ne Win in ama sep lai-in ah lutaw lukawng sangin ah lukawng lutaw tua thupi zaw ding hi ci-in ah genkhia a, man mahmah hi. Teikha dawi-ah saya a om bangmah in, zeikha dawi-ah saya zong honkhat kiom mawk a, teikha dawi zat saya zong kiom in ah, tua bang dan saya tampi tak kiom mawk hi. Tua manin ah bangbang hi ta leh, pawlpi kem sia a om bangmah in pawlpi kep sia zong om in ah, a pension nong kep pin kem ni ciang pawlpi kem sia zong, pawlpi kep sia zong om in ah, pawlpi hem sia zong om in ah, a pawlpi mi teng hawlkhia biakinn a zuak nangawn om hi. Tua nangawn om in ah pawlpi khem sia zong kiom mawk ta ahih manin, tun pen bangbang hi ta leh a dahhuai mahmah ta ahih manin sia pen i lakkhial het lo ding deih hi. Puansilh i leikhial leh silh khat hi. Zong mi kipia thei, mi piakte bel kituah phat loh, bang lo teng khat kipia hi in ah. Puansilh i leikhial leh silh khat hi a, lo i zuatkhial leh kum khat hi. Zi le pasal i neihkhial leh, sia i lakkhial leh khang khat hi mawk ahih manin tua pen i khial het lo ding, khel themthum loh ding thupi mahmah a. Sia cih ding bel tu laitak mi ol mahmah. Payan teng payan sia mah na cih kei leh hi thei lo. Lettama sia, mianle sia, saihka, saihtuai sia. A sia pa kei peuhmah leh lupei kei ta vaih ciangin ah, Kawlte in ah mengmah mia de maya sia de cih bangin ah, numei bel tam mahmah i zi ding pen haksa mahmah a cih pen bangbang hi ta leh, tu hun ciangin ah, sia veve te lakah zong beh vai, phung vai khawng, tanau vai khawng tawh i kihuaiham loh ding, i ki angvan khol loh ding pen thupi mahmah kha ding hi ci-in lungngai ing. Bang hiam cih leh galkap bu khat a suak dingte pen thauhlanzite in tanlang panin a sangkahna kan ngiat in ah kumpi a langpang ngei hiam, a ni kat, a ni tawh kiciaptehna om kha hiam ci-in kan ngiat a, a neu a kipan pau bang lo zaw deuhte pen galkap bu ciang a tung hi sam hi. Maw, galkap ding ciang nangawn tua bang hi sam ei teh, ei a kap lum ding lam hi lo a, a khoi ding hi buang hi teh, tua pen mailamah bangbang hi ta leh, tuate pawl pen i kina khat mahmah ding thupi ding hi ci-in lungngai ing. Dr. Lian Muan Kim i laibu khat mah, Oratory, Pasian nasem minthang Oratory, khualzin in ah, a khualzinna sungah a inntekpa in ah whisky zu a na dawn laitak tawh kituak lian ci. Tua le whisky na dawn in ah, tua laitak a zinpa Oratory tung lian. Amah kisuang luai ciangah, hih kei ka whisky nek pen bel zu hi mawk ahih ciangah ka cidapda dinga ka nek hi ci, na pulak pah. Tua le Oratory in ah, na nek zawh kum bangzah pha hiam? Kum 20 pha ta hi ci. Na noptuam hiam a cih leh, noptuam ci om tuan khol kei ci. A cih ciangin ah Oratory in bang ci dawn hiam cih leh, kei zatui khat ka dam nadin ne in ah kum 20 ne in dam tuan lo hi leng bel ne nawn kei ning ci, tua bek ci hi ci ei ve. Tua hi in bangbang i pau laplap, i pau laplap hang a tawpna pen zu maw, zu pen mi khempeuh in a lelh hi mah in ah, Limkhai ka paina ah sapit huai hau mahmah uh in, huai ciang bel na ne unla zet peuhmah na tungsuk kei un. Huai le zet kinai mahmah a kizom lian hi, ci-a ka vaikhak bangmah in ah, bangbang hi ta leh siate lakah zong tua thu pen tuni in ah, siate qualification lamah tua lamsang beh gen nuam mahmah ka hi. Ahi zongin ah no AG te in ah minister pen exalter ci-in, license ci-in ah ordain nam thumin na neih mah bang ko zong pro pastor a san khan, tua ciangin ah pastor le ordain pastor nam thumin ah na na hi hi ung. Bangbang hi ta leh sang pana license, sang pana degree ngah ciang bek hi loin, mipi piak tawm degree khat om gige mawk ahih manin ah, Pa Tual Khup Tual pah le tua degree zong i ngah loh a phamawh. Pawlkhatte pil mahmah napi-in kuamah tawh tuiton thei mahmah lo. Khangluite in dak tang ngaih a cih banga maw, dak ngaih lua kikhawngkham, muizang lua kipeisat, khangluite in a cih mah banga kuamah tawh kilem thei mahmah lo mi om mawk ahi ve. Pil pen pil lua, a pilna la kuamah tawh vangteh tepau le awn kituak thei mahmah lo. Tua pen a kidophuai mahmah siate lakah zong i pil i siam ahi zong midangte tawh tuiton thei et lohna pen tuni-in ah i qualify lohna khat mah zong hi ding hi cih siate lam pan tua teng gen nuam ing.